Quanno ve prego, continuate, che sia serata de tarantella. State a ballà, a ballate, che non mi porta niente, ma che improvvisamente sono asciuta a libertà. Perché trema non ne ha mai, chiama balla non fa bene. E ride che si ride, si più bella pupa te. E a balla tarantella che tengo mente a te. M'hanno menato quattro palomme, ma sono arrivate in de cancelle. Steva segnato un nome, io non mi chi sta mia, a balla con te, che va a fare un sfregio a me. Perché trema non mi ha mai, chiama balla non fa bene. E ride che si ride, si più bella pupa te. E a balla tarantella che tengo mente a te. Dinte cancelle certi momenti, stimma una morsa ma son bagnato. E non capivo più niente, diceva, e com'è stata, si stonca carcerata per a te, a te. Vieni a balla, stringa da me, quando a balla si sempre tu. Oh, l'amico tu, che sta tremando, pupa te. Opera che ti scanna, ma non t'aiuta a te. Che tu tremma, ma come si esce a balla che guarda fa. La vita stesa in terra è sempre bella, pupa te. E a balla tarantella che fuori aspetta a te. Mamma mia, fai a cosa? Speriamo che stai andando qua. Sti quattro morti, quello che stanno in casa avanti qua, nessuno ha aiutato, tutti quanti che riempiono. Va bene, va bene, va. Perché no, prima quando la prego, ma damma fa. Vedi? Hanno portato il giorno. Secondo me la vita è bella, come sono vista qua, poi. Volete, qua? Sì. La fine è droga. Guarda le candele, guarda. I pezzi qua, guardate qua. I pezzi qua. Sarebbe. Gesù Giuseppe Sant'Anna la mazza. O vado a pizza, la fine si tocca. Ma dritti scende perché è andata a il fuoco, perché da che è E per di qua, tutti. Io ho dato una mano ma vado a fare la donna è pazzo. È pazzo, è pazzo ma. Guardate da là, guardate che schifo. Ehi! Mamma mia! Mamma mia, mamma mia, guardate qua. Un Gesù Cristo mio, è casa troppo puro. Ehi, guardate, ti sta appicciando la tua tutti, ma non lo niente tu. Che ci fai capo? Stiamo preparando la roba che io sono ti prego, un po'. Ah, perché non cucina tu? Hai pensato? Sì, quando sì, che ho fatto, basta, stavo preparando una che mangiare. Perché non mangiare qualcosa? Che devo mangiare? Io faccio qualcosa, ti dico. Ma prima, Eh. non bello sta a dire Sì. Non vuole mai Ma che un po' ma pazziamo. Ma io ti amo, io faccio un piacere. Ja, Tonì, stiamo pazziando. Sta pazziamo. Sento che va pazziamo, te lo dico. Aspetta un attimo. E quindi... Ah, già sta. Come tengo un po' che. Dai, portato, Tonì. Ma pre, se ti Si dice, Eh, quaderno della stata pubblicità. eh. Ma tu sei qualcosa. No, dai, se va a venire una volta no. Sì, ma non mi sto fatto sapere interesse, ma la tua fa parte fatto mio. Però ti sarai qualcosa, non vuoi sapere così. Ah! E che se che ti interessa puoi sapere? Ma perché? Ma va vincere. Ah, Va buona, Tony, dammi la bottiglia e fa presto. ma ci sono altre cose, c'è il suo garçon. Guardate un po', va presto. Ma va bene. Tutti qui, mamma mia. Te lo pare solo per il fatturacce. No, va bene, ma ci trovo là di po', o ci cucina lì. Cazzo. No, no, sono cazzo da lì, cucina lì. Ma uscendo dal palazzo. Sicuro? Sì, sì, sicuro. Sì, sicuro. Ah. Tanto guarda. Dai, adesso. Tonino! Non ti viene a questo con noi quando non con male. Noi ce l'hanno venuto. Tonino! Ehi, tutto quanto insieme stai qua. Chi è? Chi ti vuole? Chi vuole da me? Eh, calma, questo punto. A te quando tu non ci stai male. eh? Se vuoi c'è domani Santa Vesta, ti ha fatto un altro, qualcosa, Ma ma... per questo caffè un biglietto, vediamo. Per E se ne no, dai. Oh, è tutto quanto qua, sono. O meglio. Per questo caffè un biglietto. A Dai, te, può stare, eh? E no. Ah, mamma mia bella! Mamma mia! Ma Ricky, ma con tanta aiuto che ci siano tutte stamattina per venire a prendere lo strappo cattolico. E si capisce, sì. Rimani a Santa Pasqua. Eh sì, lo so, mia cara. Devi sapere che Rita e Saverio sono diventati un po' la gente sa ci Chi va a prendere un che sarà, chi non me la poteva buttare un piano del balcone. Ah. Mamma mia! Una vita del suo posto, portava vicino a Santa, che scappa della tutta vedere il suo posto. Ah, hai la carta rosa! E se capisce, il nome mangia carta, mi guarda dopo, perché devi sapere che non posso fare la Pasqua senza il salame con l'uovo, se no finisce la delusione. E tu invece, a spesa ancora le fatte. Aspetta, Alfredo Vicenzino che sa vedere casa mamma. Oh, qui. Ya, speriamo che porta a soldi. A così lo dice, ma pure una bella Pasqua. Grazie a Dio. E così che tu salame pure tu. Ma siete me, vengo pronto. E faccio il cibo che la povera mamma. Ma quando è morto la Pasqua sta pigliando al convento. Che invece volesse sistemare da me, da Alfredo Vicenzino. Ah, povero Gio, a quando ti ha lasciato qui, non aveva capito più. Ma ma pupatella, ma pupatella che fine ha fatto? E caffè la dato. Ma fermo che lascio innamorato. Solo che c'è un innamorato non ti fa fare lo stesso. Mi dispiace questo guaglione. Se no facevano lei. Poi si dice in giro che si è visto il don Enrico Savastano. Che mi mette la gioielleria a Piazza Carità. No, ma ne, ma qui non c'è stato. E poi, se sa, capire pazzichino in città. E che negozio, è solo una copertura. Nella mia vita, volesse delle tante denaro che cercava, ma lui mi fa sta bene in casa. Ah, mamma mia, ma come si può fare? Dentro sul palazzo, due famiglie stanno, una che sfortunata in altra. A vostra, perché non vuole ancora vicina. E a mia perché mi sacca la canna che figlia che lo sconsolata è catana. Ma cosa si lo sconsola, ma così. È arrivato il fratello. Allora, tutta la voce. Come te lo so? Mio padre mi va a imparare proprio a saponare, se uscita la mattina con lo saponare. Ma perché infatti mo ci vuole un grosso. E tu spiega, se pensi saponare, ci vuole un nostro fritto, il nostro mestiere, il fatto tutto un cambio. Ah, si chiama la forza. Guarda che canzone, e poi c'è. Ma l'istruito vuoi sentire? Eh, oh! Oh, volessi c'è! Oh, volessi appiccicare avanti alla gela faccia, Grazie, come ci sei, ma ti facciamo fare a te, come non appiccicherò. Applauso, sarebbe una aspetta. Sì! Ma per Dio su, perché le sorelle è troppo bene. Che è cucinato? Ma domanda pure se c'è cucinato. Ti faccio perché? Che ricche ma. Tu sai la vita come si chiude, è rimasta senza una riga, eh? È una cosa. Una cosa normale. Tu sei la tua di una stanza La mia? Sì. Te lo ricordi quel bell'armadio che c'è? Un mio? Sì. L'ho aperto. Un mio? Senti, e ci trovate che un bel vestito. Un mio? Sì, quello nuovo. E beh, Me l'ha lasciato a me, quello nuovo. forza, forza, no, hai fatto E tu pure te, Basta. Parola. Ehi, calma, già che è una cosa mia. Oh, così, io lascio a lui, soldi, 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 soldi. Uè, Se tu non capisci che mi piazza la papaccia, capito? Ma guardate un po' la storia, qua, che sto di quanto pezzo vecchio patenta. Questo mi sta mettendo come il mio guardaroba. Ehi, già, ma tu mi s'appiccica, come si scandalò? Ora, non sei, te lo dico, ma già basta parlare, ma non mai. Ma vogliamo che un attimo dire cose tutte belle, permettete, eh? Le mani lo stai dicendo di là, e mi stai dicendo di là. Sì, sì, sto dicendo per qua. Se ne è di così, sì, ma ma no, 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 no. Pure invece nello Fai la vita, allora già mi sei meglio, la fatica. Ma venuto? Cos'è? No, Cos'è? Ah, no, diventavo un signore, sta di più. Mi scusate, voglio oh, e va bene, va bene. Faccio vedere poi scusiamo, ma chi sono qua? Ma poi che fa? Qualche, Voce, per favore. qualche altra storia importante. Ci sono questi spazi, ci sono pochi ma tu non sai niente. Ragazzi, prima che ci vuole un po', lo sa tantissimo che ma io onestamente, vedo tutto il mondo. C'è chi fa per solito ricette. Sono nato, sai perché? L'unico che ho rimasto, cioè quando è nato, come Con i figli mia sorella. Ma che va? Non è facile. Passa. La mano licenza saurà. A te la licenza saurà. Come no? Perché cose esagerate. Che sono queste cose esagerate? Ah, ci vuole scivolare, no, scivolare, non è che scivolare, no, non sono esagerati, no, ma non è. Giacchino, sa, zona 6. Allora, qua stiamo parlando di roba, e altro. No, no, no. Tu e altro non sai No, niente. no, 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 io questo va. Io una sola, solo ma non sai, e spero. Che verità. Io stare con lui, stare con lui, io non faccio di Ah, Giacchino, Giacchino, Giacchino. Per questa volta fa buona famiglia. Però la prossima volta, anche se sai poco, ti devo dire, informati. Sulla polvere. Comunque, dicevamo, sulla polvere. Anche sulla polvere. Va bene? Perché lo scopertino ogni tanto è mantenuto. Bene. Statte accorto a te. Statte accorto. Oh! Pensavo che volevo venire un sacco di spirituale. Salve, oh, vabbè! Salve, oh, vabbè! Vorresti sapere perché mi fatti chiamare? E te lo ripeto per l'ultima volta. Io con te non voglio avere più niente a che fare. Come ti faccio? Io sono una donna libera. E a per tu starci così. Già libera. Ma fino a poco tempo fa si parole non mi si. Quando la signora prende il braccio mio, era la femmina più felice del E mo, e mo che sta succedendo, papà? Quale pazzia sta allontanando? La felicità, come tutte le cose dura poco. E tu l'hai fatto finire troppo. Tu non potevi fare come sentivo. E io? E come ti sentivo quando io ero qui? Mi sentivo un patatero, un patatero. Sentivo che potevo fare quello che volevo. Senza regole, senza compromessi. A nessuno mai, nemmeno Dio, poteva provare quello che io volevo. Mi sentivo padrone di me stesso. E mo senza te, patatero. Mi sento fernuto. Mi sento senza volontà. Senza forza di fare niente. E ho fatto per dimostrare a me stesso che c'è ancora forza, che ce la posso fare. E mi convinco, sì. Mi convinco che c'è già te. Perché Vincenzino Esposito non si dice. E ha già rubato. Rubato. Rubato, non me l'hai successo. E come si può? E beh, se fosse una scrittrice da scrivesse un bel cuore distrutto di un uomo innamorato. Innamorato di una femmina che non è saltata. E quindi volevo fare io, eh? La femmina tutta casa e chiesa. A fare servizi come andesina innanzi e che troppo me. Sì, di un cuore giovane. Ma non sempre una femmina sguarda un giovane onesta e faticata. La femmina ha bisogno pure di un divertimento. E lo vestito tu, un'arielle brillante. E che tu non l'hai mai fatto. E che avessi avuto? Avessi avuto che rubato stavo dice e E fosse stata una buona innamorata. Dimenticavo. Tu frequenti l'alta borghesia, oh? Enrico Savastano. Gioielliere brillanti, ori, pellicce. Era andato con niente giù, era un povero guaglione, faticatore, onesto come a me. Io a proposito te l'avevo fatto. E sarebbe? Dura mamma da rindosso. Vieni da casa della sera. E che soldi che pigliamo? Si scusò. E venimmo felice. E sto domanda, Che ne sei? E è abbastanza rosso per campare solo. A fare tutto il papà del signor Rotte. E il caso è chiuso. Villa non ci parole. E distrutto tutto che quella parma che ha 30 anni. Ma non puoi capire. Padre, non te voglio. E tu chi? Chi sei che viene a sindacare le cose mie e vorrà lezione in morale? Enrico Savastano. Amico mio. E se può permettere questa è altro. Pietro pure. Questa è altro. Andiamo a vedere. Aspetta, guarda. Forse bene che ti voglio. Mi suggerisci di accettare. Ma dimmi. Mi do curtiere. Sì, ma dove trova uno che si accatta a casa mia nelle condizioni che serve giunta per i soldi che hai scelto? Se per questo Enrico Savastano ha fatto sempre del bene. Dov'è, tuo padre? Eh certo. Dice, Enrico ci darà una mano. E che soldi che pigliamo? Ci sposate. E ci andiamo pure lontano da sta bella città. Che è? Ma perché non hai il microfono? Niente, stavo parlando con un amico di certi progetti. Ma perché? Quando avevo lasciare il microfono, Maria, sono Ma guaglione ti dringa possa pavare. E a parte lì ti sentivo solo oppresso. Come quando succedere qualcosa di male. Ma che volete che O coro mi diceva vai, esci. E cominciò a trovare a te a mamma. Ma non ti preoccupare. La vicina nessuno va. Ah, cascaio pure tu. E allora non mi ero sbagliata. Ecco che sono pure te. Da quello che è successo che mesi fa, la colpa non è stata. Ma lo figlio. L'unica colpa che rimprovero figlio mio è che ti sei innamorato di una femmina come a te. Ma dai a come parlate, signore? Va, non sai l'amore greco. Signora, e tu una volta mi chiamavo mamma. Ma forse tua parola mamma non sai nemmeno greco. Ma stai facendo fare pure una brutta figura innanzi a sta. Scusate, signore, io non ci vedo e non mi avevo sentito. Perdonate, signor Enrico Savastano. Savastano. O gioielliere Piazza Carità. Precisamente. Mi sentì, accompagnami venuta mamma, accompagnami. Mamma, che succede? Accompagnami venuta, accompagnami venuta. Non ti preoccupare, io la trovo poco c'è. Tu le fai vedere solamente che sei sempre innamorato. O morire, ci pensi. Va a raccomando. Esattamente da casa. E che sorte che pigliamo? Ci mangiamo tutti. Ci avete stasera. Guardi un caffè. Che piano di aborto sentenina? Niente, sono Nina. Piuttosto. E infatti che lo servizio che ti avete chiesto? Non so per niente cosa tu, sono cose da interesse pure a me. Ah, e da quando è quando ti interessa le fatto? Ah, ah, c'è capito. Forse che si innamora di Vicenzina. No, non è perché. È che a Vicenzina e Maria sono amici. E io ti bagno mio voglio bene. E quando sento che qualcuno mi può fare del male, io non mi sto, specialmente se mia sorella. Che nel caso passa tra me e Vicenzina, sono cose che a te non ti ricordo. Tu piuttosto, fa la femmina e fatti e fatto tu. Io sono abbastanza seria, capito che mia sorella vuole fare una cattiveria di un amico caro, ma non so merda. Vicenzina, Vicenzina da sempre molto bene. E una mezza marito, che la povera vecchia malata. Che male l'hanno fatto? Chi svietta tu padre? Chi male fa? Male fa sempre. Vabbè, però presente che cosa? E voleva da Nancy. A fare il servizio da calcio. Si stesse vivo mamma, queste cose ti facessi. Buttasse diversa a me. Mamma non sta più. E non ti può fare. accorto di patè. Statte accorto. Esce n'ata difensore reto. Tu che stai dicendo i tanti, aiutalo. Sta, sta comportando malamente, non sa che sbaglio che sta facendo. Mammarella mia, quando mi mangia? Quando mi mangia, mammarella mia? Oh, io allora portami a mettere fuori un caffè. Non è non è c'è un caffè. E portami a mettere fuori. Ma mi fa la sera, portami a mettere fuori. Fammi. Ma in da studio siamo un po' cresci. Nadia, tua fratello Tua fratello se ne chiude. Tua mamma non sa come portare, no. E se ne. Vabbè, è picciarello. Ma a proposito, vai ci tu, un caffè. No, grazie, a quanto di mangiare? Ma ritornando al discorso di prima, ma su questa casa veramente non potete d'accordo? Eh certo che devo sai no. Però sai, Sai che cosa? La casa è vecchia, sta ristrutturando, i soldi sono pochi. Però, sapete che sei un guaglione intelligente? Fa una cosa, e c'è un negozio, ne parliamo a strada facile, andiamoci. Sì, ma l'importante Tu è la che sai, fanno l'accordo. è un bel Questa è una bella razza, più avanti giù, mi è piaciuto il caffè. Scusa, Ma vai il caffè, il caffè! Io non lo sto aspettando e tu mi dici il caffè! lei sbagliato un signore che sei prima capo, se ne è ma come fa tutto qua? A più fai da Forza ma non vai Gaetano! Un bel Gaetano! Un bel Gaetano! Ma scusate, un bel Gaetano! Ma Gaetano! Ma perché fai la non ce l'avevi? Giovanotto, portami un fischio! Ah, ma ci prima lo faccio la Ma no, stronzone! Sta facendo un vicino qua! Devi che scuola, aspetta, da! Ho perso la macchina. A quanto tempo non mi vedevo? Come andiamo? Tutto bene? Non c'è chi non manca. Lasciate altre conquiste, altre cose belle, no? Ma quale altre conquiste, altre conquiste, Giacchino? Ecco chi sono. Tu lo sai il mio pensiero prigioniero. La donna più bella del partito. Un padrone. No, è necessario, non vado questo. È un uomo importante, ci vuole. Vicentino ha lasciato la Cosentino Esposito, ragazzo onesto e faticatore. Non è più colpa Enrico Salvatore, io stamattina ricordo. Giacchi! E che sto ricciolelli vicino ai miei versi, vicino alle mie poesie. Che c'è la poesia? Giacchi mi devi credere. Giacchi, sto consumando carne. Sto consumando carte porca testa. Tanto c'è il tetto, sta un altro pezzo, un altro pezzo. E c'è, Giacchi, c'è. Perché, perché i versi d'amore ci vogliono i pochi. Ah, sì. Per esempio Giacchi, ah no, mentre sto dormendo, mi viene l'ispirazione. E quando mi viene Giacchi, io già dopo. E allora che faccio, Giacchi? Piglio un po' che carte. Ecco, ma senti, Giacchi, Lo so, lo so, guarda. Mi sa che quasi sbagliato per correre che non la Sicuramente sono portato la che gente. bella soddisfazione. Perché dopo mi devi chiedere, ah, ti sprazzo, ti sento in giro. È che c'era da Per esempio, Giacchi, l'altra sera, ma adesso dopo sto, Poi, ma cercare l'angolino sul divano. Aspettate, Giacchi, un po' che non ma va aspettate, Giacchi. Perché o male che sbatteva, o poco mandarino, e cassette, Giacchi. Mamma mia. Pezzi da successo, Giacchi. Pezzi drammatici. Avevo sentito, Giacchi. Avevo sentito. Salva Costanza! Salva Costanza è morto in gravidanza! È morto in gravidanza! Perché, Giacchi? Perché? Giacchi, sono i versi che dicono così! Ma c'è tutti i figli che gli erano cresciuti! Anche sono morti, non l'hanno visto più! C'è chi versi di successo! Non vale solo la Costanza! Che è arrivato pure a me! All'ispirazione! Una incaprezza a te! E la mamma è solo la Costanza! Che è arrivato pure a me! Un Giacchino! Allora A lui no! Ti lo sei detto tu signore! Madonna, Giacchino, Giacchino, dimmi! Che te ne fai, Giacchino? Che te... Pensi di successo, Giacchino? A me mi manca il successo! posso? Tu tu vuoi chiedere la fatto che Diceva, diceva che Guardate, un i contributi. Sì, sì. I prendi gli attributi. Sì, i contributi. C'è chi c'è i contributi. Attenzione! Siete un uomo potente, no? Ah, sostanza, la no? Ah, c'è la data degli attributi. Gli attributi. E mi mi già qui. Io mi voglio sposare. Io tengo di te, però non so. Già qui, io voglio la sua mano. Ma che non da fare? Già qui, la voglio informare. Ah, un pallone. Abita in un quartiere, la voglio ballare. E beh, io voglio la sua mano, allora, la che buono. Io la voglio portare alla strada. Non è cosa però. Una proposta c'è. E perché c'è chi? Perché una proposta senza offendere. Non c'è chi. Posso dire? Eh, Perché non mi sposate a casa lei? a poco sorella. C'è chi? Io voglio una donna. Mi conosco a tabacco. Io voglio la regna, c'è chi? Uè, ma dai, quando sta guardando qui? Quando sono quelli che sono per là. Eh, come era, eh? Io vi mando a mangiare, eh. La creta ya ne funziona lì. Come era, eh? Ma io sono un patronato, la classe è classe e va rispettata. Ma quando volete fare non sono rimasto solo. Sono un po' affumato, eh? Ma sono due brave persone. Ah, dimmi una cosa. Mio bene, ma tanto Vicenzino si è lasciato con Cubatella. Per nostra fortuna sì, che era una femmina che non faceva la famiglia nostra. Quando è morto papà, ci lasciamo a casa una piccola pensione. E con poche settimane dopo aver lasciato Vicenzino, ci tiriamo a casa. Mamma ormai soffriamo che non ce l'ho più. E io, mi sono unita da poco di Guai, chi si ricorderà per te. Pur malata che non moriva, ma sempre vicino a me. Vabbè, scusate, già capito. Stavo qua. Scusate, vabbè. Ti voglio bene, Cubatella, Cubatella, la femmina più bella del quartiere. Big Box. Scusate, sapete che ore sono? A Mosciazzo! E Cubatella! Sono le sono le 11, e mezzogiorno, e mezzanotte, so che tu! Ma che state dicendo? Scusate, signorina, e quando vengo a voi, mi mandate, non capisco niente più! Ma perché? È così? Certo che mi conosco! Usite Maria Russo, soprannominata Pupatella, la femmina più bella del quartiere. Fidanzata con Vicenzino Esposito. Ah, quanto pare! Ma conoscete pure. E chi ve l'ha dato tutte queste informazioni sul mio conto? Mi ha dato tutte queste informazioni. Informazioni private. Ah, è questo l'investigatore. No. E quindi io gli antenato spasimante a lui lo. Signorina, io vi devo parlare. Ecco qua. Se voi non capite quello che io vi voglio far capire e mi fate capire che avete capito quello che io vi voglio far capire ed è quella le belle cose che io ho capito, che avete capito, che io non voglio far capire. Ma se voi non avete capito quello che vi voglio far capire, perché io vi sto facendo capire quello che voglio far capire. Signorina, ma avete capito? Ma perché avete parlato? Non si può parlare! Non ho fatto una dichiarazione d'amore, così, su due minuti. Scusate, non mi sono d'accordo. E parla, pure parlare, sì. No, signorina, io ce l'ho alzata un'altra volta, signorina, un'altra volta. Fatemi buono, signorina. Mamma, ma in questo quartiere sono tutti più scemenati, ma può essere. Io non ce la faccio. Non lo so. Sto prendendo ora un negozio del... Scusa, papà, che lo dice. Io sono stato poco qua. Però, però tu sai. Sono subito da prendere e non ci ho visto. Scusa, ma dice. Non ti preoccupare, non c'è. Mamma oramai è anziana. E a volte dici cose cadute. Comunque ci parlato che Enrico. Ma la proposta che mi ha fatto non è cosa. Come da troppo. Vabbè, ma di questi tempi. E lo so. Ma se c'è la verità, se accetto lo faccio solo per te. Contento? Comme te voglio bene, Vicenzo. Io t'aggio sempre voluto bene. E nun è overo ca sto pe Enrico Savastano. Enrico, Enrico è solamente un amico. Un amico che ti sta aiutando nel momento del bisogno. Perché tu sai, no? E io non tengo a nessuno. E mi serviva un uomo con la posizione. La posizione alle spalle. Ma chi stompo che io credevo un uomo onesto è solo un trafficante di soldi. E fa sto mestiere per coprire la sua losca attività. E complice ovviamente, praticando con sotto, prima o poi, va in sotto pure. E pure io sono diventata una corriere di droga. E ogni mese vado a fare un viaggio, a nascondere la droga sotto tazza. Io ritorno con la tanta soldi, soldi che non faccio mai visto. Ecco perché t'ho tradito. Ho denaro. Di che se l'avevo capito? Ma non ti immaginavo mai. Tuo fratello, la femmina più bella del quartiere. Non è possibile. Va bene, ma faccio questo un viaggio. E mo che torno. E mi risolve più che mi t'hai castigato. Scusate, sei contento di No, no, io non sono contento. Ma no perché non vuoi scusare. Perché questo viaggio non lo faccio più. Ci serve a rischiare schifo, guarda. Vattene a Roma. Vattene a Roma e ti indirizzi. Questo viaggio lo faccio. E tu? E tu facessi che sta Lo sai perché? Perché non ti voglio Dimmi come mangia ma non ti Dammi il cuore tuo da pregare. Non ho vita che amare da Si mi lascia, non posso andare. Ecco, solo a te. Io vengo, non ci sta nessuno. O sei buono che io ci tengo a te. Ecco solo a te. O sai perché? Perché tu con me, tu con me sei una cosa. Tu sei una cosa grande per me. Una cosa che mi fa Una cosa che se tu guarda me, ma non guarda così, guarda te. Tu Però m'arraccomando, statte buono. Statte. E perché fate se avesse stato? Vabbè, ci storiamo in giro. Ma è inutile che piace spiritoso e fai discorsi che non già azzeccano proprio. E perché? Si troveranno tanto tempo vicino a Frate nel fissando in festa. Vuol dire che sono venuto a fare gli auguri al tuo ex fidanzato. E invece ti sparo, perché non è proprio abitudine mia venire a fare gli auguri. Ti sto qua, guarda ti salvo. Domandacci. Tu sei nato! Scusa allora la situazione. Sì, scusa poverella, dopo una faccia. Va pronto. Ma io, a che sta fermo? Ma, piuttosto molto vicino. Scusa la voglio, no? È abbastanza rosso per capire problemi. Vabbè, comunque ci dobbiamo stasera. Sono stasera. State. State buono, buono. Stasera. Buono. Mi sai infatti che la dichiarazione d'amore è non mi e non lo so. Sì, ma io sono qua perché se mi scritta una bella dichiarazione e ce l'ho già, ce l'ho già fatta. Ce l'ho già fatta. Ho scritto per il amore. E basta! Mezzanotte, Angeli! Mannaggia miseria, mannaggia! Ah, da prima appiccicato. Ah, vabbè, tu forza passare mai! Mezzanotte, Angelina! Oggi che ti scendi bene verso le scuole, Angelina, c'è chi, pulizia chi! Vabbè, che mi hanno fatto piccirino, piccirino, mi hanno fatto dire piccirino, mi hanno fatto Eh beh, Tu, tu, e la e la sta la basta! Ma questo è il volere. E guai è tutto lui! Sono nemici di libertà. eh già, sono andato a finire, mi ho voluto appiccicare. Ma poi che ce lo fare? Il mio sapevo che gli amici non Non pure a me. A me pensavo, già che. Ci tagliamo con la Maria e tutto faceva il Ci lo tagliamo e tutto faceva il Ci buttava la musica, ce la E come faccio? Già che ho fatto che mi mi Io ci sto provando. Io non ho fatto una poesia d'amore. Ho parlato così bene. Ma io non ho capito proprio niente. Ma come parlato? E come ho parlato? Bene, si capisce, ma voi avete parlato in italiano, voi dovevate parlare in napoletano. Perché se avessero parlato in parla proprio italiano, io avessero capito. Come che all'amore, che fa E facciamo anche Mi tengo un gioco. Per me vuol dire la giornata veramente. Come si fa? Come se ne a come delle di Ma che già, c'è chi, che già. Si è stata a studiare me, ciao come fa. E sta studiando. È una bella cosa. Ma secondo me c'è. Però, che non si sa che in giro il banco comunitaria. Ta-ta-ta-ta! Che già Ma già sparato! Voi fate avete gusto. Perché già chi, ti chiami che studiamo! Pensate che sto dicendo, avete avete questa cosa, passate e dopo E già chi non capire lo stupido, non l'ha già visto! la buttata nella dritta a destra. E perché escono là? Perché la non c'è no! Non si dovrà venire, la polizia. La polizia, che è la polizia? Già qui! ormai mi sposo. Sì, Giacchì, io lo sbaglio con tutti i mesi di agosto, ma la può fare poco un po'. Ma quando sbagliato capito? Si non sta mai, non è! E no, ma dai, si Un ragazzo non triste, la mia che scarica, arriviamo male, continua male, arriviamo alla cacao. Io, prendo una bella 50 che lo voglio e siamo male. Giacchì, io mi Giacchì, vieni a E ti devo fare, ti devo rimanere in porta, e tu non mi sposa. Allora, ecco, mano giù, vai. Bussano, bussano! Attenzione! Ah! Ma che volete combinare? Ma perché mi si arrabbia? Ma che siamo? Ma che cazzo? E non mi chiamavo! Non mi chiamavo! Maria, che stai a mamma? Maria, ma tu sei sicuro che stai insieme una volta? Mamma, non ci ho visto un occhio. E sì, ci sta d'accordo, sta d'accordo. Mamma mia, e ti sembra sta accorto che mio figlio mio, con sta montagna da sta meglio. Maria, Maria, io mi metto paura, lasciate come sono, io non lo posso aiutare. Mamma, qua ci sono sempre. Io non so più una volta. Oramai sono fredda. Davvero? Ma ieri, quando ero piccolina, e ti cantavano una nanna, e ti davo pure. Guarda, guarda che tu ne vai a passare in scuola. E poi dicevo, il non frate, allora morissi piccolina. Ce ne giorno, io non ci sto più, che raccomando a solo della mamma, tu hai fatto la casa, e tu mi piace. No, mamma, non dici da così. Tutti i voti che si parlano, per esempio, c'è sto morto di casa. E non ti sei sbagliato, figlia mia. Ma tu sai che non fa sta così, non ti stia fate di vicenzini. Noi io non resto, fate una loro. Aveva tu pacchetto la mano prendere un innamorone per distruggere la vita della casa nostra. Pensate, invece pensate a fare. Ormai si sono lasciati, sono passati 2 mesi. E mo che ne state pigliando una malattia. Valeria, Valeria è la femmina più bella quartiere, però è una femmina che non conosce l'amore, conosce solo lusso, non divertimento, non brillante, non pulito. E io volessi dare una vista, ma guardare dall'occhio e dire ridere, ma che puliva, figlio, ma Mamma, su sì, E a Maria. No, fammi stare un po' più ancora, mi sento come avessi sempre da facevano me. No, mamma, a Maria. Perché la serata è unica. E uscire. Minaccia tempesta. pena e 'a mamma. A me no! Io nun 'a sopporto proprio a chella vecchia cecata! Ma mi si fa fare nu colpo solo perché lascia io. Vai mangia vendica. A proposito, che canne so tagliate? È un appuntamento questo tra poco. Ti ricordi che la parte di troppo? E chi l'ha portato? Stavolta con questo. Ma fammi capire, ma che intenzione La droga vuol dire soldi. E io non posso fuori. Ma io non voglio che tu rischi. Meglio se in galera. Non ti preoccupare. Ce lo mettiamo quando basta. Quando basta può fare 10 anni di carcere. Solo così può morire che è una vecchia cecata. E io sarò soddisfatta. E a casa, dove volevo che sa te. Ma poi a pensarci bene, mi c'era trovato pure una guida. A papà ma poco, che prendevo con tu. No. Un momento, un momento non me la dai. Ya. Vabbè. Vabbè, passa. E va bene. E va buono. Sta sto pacchetto. E sto qua con Mattia, e sto qua. State accorto, guarda. State accorto. Vicenzino Bravo che si diverti! La campana telefona e poi so bene! La prima tanto un paio di anni. Ha già perché a Vicenzino. Speriamo che bella presto. E grazie, sono un sacco. Vicenzino, Qui. ma che stai aspettando? Oh, niente. Ah, un amico me lo guarda. Ok. Amico? Ho un'amica. Ma perché queste domande? Devo fare una domanda che non ci sta. Stare Ma i quaderni, i quaderni della firma non fanno di te. Fa credere che è innamorato. Ma mi fate il male. E a te chi te l'ha chiesto? Ah, ci ho sentito proprio. Parlavo qua fuori con Don Enrico Savastano. Ti fa una verità di tremenda. Ti fa in galera. Tuo fratello va bene. Questa è una poesia che tu mi stai dicendo. Mai una poesia che si facesse a tuo fratello. E da me dice sì. Vattene a casa. Vattene a casa, perché la mamma che sono in casa. Tu sei meglio mia sorella. Pensate che cosa? E mi ci pensi. Anzi, ti ringrazio. Ma pensate che cosa? Che da me non da vicino. Vattene a casa. La mamma, la sorella, ti aspetta. Lasciami in pace, per favore. Penso dall'altra parte. Guardo la persona e ti proteggo. Il raggio del fido Vicenzino. Fatto fare Vicenzino. Fatta poco. Posto è. Vicenzino. Qui. Sta a posto. Ma se che sta? Ma forse, ma forse perché ti paura. Ma no, quando mai? È questione ansia. Se ti mette paura ci va. O corri io, fischi. No, tu non vai a nessuna parte. Io qualche polizia ci E si sa da rischiare schifo. Ecco controlli. chiama strada. Parrà. Perché? Stavo stavo tu a me non conosci, a me non conosci. Sta succedendo? Si dichiara in arresto per spaccio di droga. Mamma! Portata lì. Mamma non c'è, non c'è! E Manera! E Manera, no! Mamma! Chieda mamma! Guarda, parla tu! Commissario, io a quest'uomo non lo conosco. Mamma sei tu? Ecco qua, questo. Ehi, Giacchi, Dove viene? Dove viene? Ne non è che mi vedo. ma nascondevo solo tu caccia. Ma no, che fai tu? Voglio fare un seguito. Eh, vogliamo l'università. Fare un schermito, va Ma io ti ma che studio, mi raccomando, studio, lascio e me. Ma quando mai, Giacchi? L'università è che sta sta. E poi la naturale guadagno un sacco di soldi. Ah già, sta. Ah, non faccio che ma Ah! Tu fai la fine mia, vuoi tu? Ma quale figli, Giacchi? Il naturale sarà stata di grande proprietà. Caramba, eh! Bene, comandante e comandante. E passa è tutto pulito. Ecco, tu mi faccio la sapere. Vedi, io sono papà, è cambiato tutto, è cambiato. Tanto, ma niente giù. Allora, lo dico, ho capito che fa. Ma guarda, mamma fa papà, papà fa così, si fa qui. Sa ridere. Esattamente, Giacchi. Bravo. Si tramanda da padre e figlio. Perfetto. Come se fosse un'eredità. Bravo, non è eredità. Insomma, faccio, studia, impara qualcosa, impara una materia, tutto, fa, Ha già studiato. la casa studia, la casa studia. Scuola, scuola, scuola superiore, università e poi a spasso. Ya Giacchi, ma con quella volta devi stare a studiare. Studio, studio, studio. Diploma, sopra diploma, università, e poi mi viene qui questa io, mi porta, porta pizza, porta questa, porta da tutto qua. Sono quello che sono. No. Ah! Prego! Guardo! Sì, ma avevo dato di quello lì. Adesso si va a San Marino. Salerno! Marito tradito. Lei c'è il veleno o il veleno dei cocchi? No, certo. Prego. calcolati. Oh, guarda, quando il governo, come è capace il governo di acquistare tutto quanto? C'è quella legge sulla firma quando tutti la firma l'altra. Ah, E non è ricco. quando dico, Perché sai che la Lega non non ha una parte per Voglio fare una cosa. Eh. Dice tu puoi, ah, va, va, lì, tu puoi. Io non ti vado a aspettare. E soldi, le hai buttati, i soldi. Magari. No, va. Sette mi arrivò a biglietti di caffè. Tu, tu 47.000. Allora, non voglio un po' tutto. No, già, no, già, già, ma non ho questo caffè. Ma se ma senti che soldi però. No, ma vedi? Eh. Ma non già il guardo, ma già chi ti voglio diventare un facciamo. Ma non lo capisci. Ma cosa dici? Nella mattina la praticamente. Ah, ah, presidente. E che fa? Allora, ma non ti faccio una lavoro. Non può. Madonna. Senza accorto, non so. Eh. Alle domande. Tanti però dove dice una notte. Eh. Ma ci fanno quattro macchine a faccio un campione che te ne hai mai. Oh, guarda sempre la notte, come fa? Dice, cavai, ho sentito tutto qua. Papà, papà, che porta la squadra. Basta compagno di qua. E come? Mamma mia, è qui. Questo sarebbe dire che qua. È Maradona. Lo sai dove? Il piano. Piano mio. Eh. Come Siccome che tu stai sempre poco dietro, no? Io ho domanda sempre, o piano è chi, sto piano è chi, sto piano è chi, è già qui. Sei da questa parte qua, ma qual è sto piano? Che l'hanno visto che ha, qualche volta troppo ma sai che non è che ti vorranno di tanti su, un ridere creare, proprio creata carità, mi sono imparato per potermi riparare. E non sono faccio, la faccio io, io, tra la e questura, facevo un Io non so già quanto macchia, fortunato forse più. Così io lo sbriaco, ho campato di più. A sbattere alle altre, a salire nel bar, e tengo fatto fugare, ho fatto pure un E qui, Perché tutto bene, pure che la e forse il solito te, già basta così. ma chi? Ci vuole questa. Ho permesso tu e per mio, se non per usare una prendo un biglietto avanti Napoli, no, per fare non può. Vai, vai. Ma mandava la cabina, non l'ho No, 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 Maradona, Maradona. Si conta il gioco, la già avremo qualche Maradona. Guardi, caffè, te voglio bene a te. Però io voglio sapere che tu fai, già che tu caffè tu fai tutto. Sì, ho pensato, ti faccio una cosa, lei. No, dico, ma scusate la maggiore. Ma poi se mai fammi no. Scusa. Ma faccio questo una volta. Già chi mi ha sempre tutto e tutto. Va bene, va bene. Grazie, grazie. Tutto si è chiuso. Ma se non ne sei libero. Ah, penso, che non denunciare a nessuno. Io non può permettere queste cose. Un guaglione che è tutta casa e fatica, in carcere per droga. Mio fratello, accusato di essere un corriere droga. No, ma non dice la cosa. Mio fratello sta facendo un uomo faticatore, onesto. Lo sa tutto quartiere. Lui si fa una sempre vittima, non c'ha avuto sta a servire. E la femmina, la femmina l'ha fregata. Non ha capito niente di più. Se credeva che era lui. Invece, ma se ti esiste ce l'ha da avanti. Così, tu quello che sono tutto domani, ho potuto testimoniare in passato. Sembra meglio adesso. Oh, va, ci sentiamo per telefono. La tua mamma ti aspetta. Vada, grazie. Ma la polizia è polizia! Sono io, Roberto Bellone, quattro di protezione! Ma voi cosa vuoi tu, Giacchino, che tu non mi dai Giacchino, tu mi dici che io non ci sono dovevo camminare una certa mano! E io mi sono armato! Giacchino, lei non c'è no! Ma deve venire un po' Giacchino, ma non due quattro, due quattro persone, per non salutarmi, e che faccio? Mi chiami sto, pu, pu, ma che c'è noi, Giacchino, e ti accorgi alla, alla gallina che stava per cazzo, e dove Quando stavi con la mano? Giacchino, lascia stare. Quando stavi con la mano? Lascia stare, Giacchino. Giacchino, ma dimmi una cosa. Ma io ho saputo che questo palazzo si vende un appartamento. Io sono interessato, Giacchino, ma voglio accattare. La mamma mi sentirà il La mamma sta facendo cazzo Paolo, sta facendo un figliare. Dico quartiere, ti vocifera. Adesso l'ho sentito qui, mentre mi facevo i fatti di al tavolino. Che è stata una cosa di compagno. Chi c'è un pagliarello, Giacchino? Ma mandate a ti sono venuto un altro per dover indicare la mamma non ha fatto. E allora Giacchino mi arriva, Vicenzino mi arriva, così non può morire, siamo moriti non ci rimane. No, è stato dannato a padre, l'altro inizia l'uomo su, l'uomo su. Senti cosa facciamo? A me? Sì, cosa facciamo? Capito? Ma se va non c'è niente. Ma che sono fai? Ma qui non mi trovo più lei su. Sì, sono qua. Sì, sono qua, sì. Stanno sempre vicini, purtroppo stanno sempre in aumento. Sempre bello in no, ma è una cosa buona. La signorina Maria Esposito? Ancora tu? Ma che pulita? Ehi, come sei nervosa? Sapete dalla pressa di tuo fratello che ha fatto saltare un po' i nervi. Sentite, se ti vedo che domani mi fa uscire a casa. Devi solo a mamma, guarda. Ho saputo che volevate vendere casa. E io potrei essere uno degli altri. Naturalmente sa da sempre valuto prezzo. E da quello che ho sentito il prezzo mi sembra un po' alto. E a voi, commercianti di gioielli, mi fanno paura 40 milioni. Una casa poi troverò almeno 80. Pensarci bene, avrei fatto più un affare con vostro fratello, che ne voleva un minimo meno. Con mio fratello. Eh. Quando avete parlato, mamma non sa E quando ho parlato pure che succedeva la disgrazia. E voi la chiamate disgrazia? Io al più la chiamerei congiura. Congiura che confronti un guaglione onesto e faticatore, che si è stundata la vita sua per aiutare la sola ancora il giorno e la mamma c'è. E mo, volete giurare si chiama la libertà per voi. Ma se Dio esiste, Dio esiste, Dio esiste e tutto verrà. Non è detto che a Damasco ci siamo in galera. Ci sono tanti mezzi per uscire da galera, come ad esempio pagando un buon avvocato. Però giustamente ci vogliono i soldi, per cui non niente niente. Ed è per questo che c'è una casa. E della famiglia distrutta in un giro di anni. Prima mio padre, l'ho finita anche la sparatoria. Poi mia madre, forte dispiacere per mi fece. E mo, con mio fratello. Arrestato per spaccio droga innocentemente. Ari, Ari, dove stai mamma? Mamma, ma perché sei scesa? Siamo salire. Ari, da dove sei salito? E questo devo preoccupare. Ari, mi sei pagato poco, ma chi è? Sono io signore, di cosa passate? Stavo parlando un po' con mio vostro amico. Stavo parlando per quanto riguarda il vostro appartamento. Naturalmente, dopo avrei parlato anche di voi. È la stessa cosa. Mia figlia sa quello che fa e perché ho fatto. Lo so, e non vi nascondo che vostra figlia è una ragazza molto intelligente. Però il prezzo che mi ha chiesto è un po' caro. Quella casa che accattai mio marito, costiera e costruire la fatica sola. E vale molto di più che quando l'ha cercato marito. E non vi immaginate che i soldi che mi date mi servono per lusso e per divertimento, ma solo per farsi un figlio via, non lo faccio. Un posto che non fa vista, ma solo per disonesti e malviventi. Scusate, voi come avreste ad abitare? A me mi troveranno in spizio. A figlia mia si arrangerà a papà di quel signore notte e giorno. Ma basta che mi sentire mi non soffri più di cancello. E va bene, presto vi darò mie notizie. Buona serata. Tutto quello che hai fatto a casa mia. Buongiorno Maria, buongiorno Presidente. Ma che state? È successo qualcosa? Non so come vorrei. No, niente, non c'è niente. Mamma, uscite in cena così. Tanto è di famiglia. È venuto l'uomo che è la mia signora, che si accatta a casa nostra. Ci voglio offrire 40 minuti, una casa che ne vale almeno Ma chella no, si specula, ce ne pure per bere n'ato sciacquone. Purtroppo, la mica è una situazione che non potevo rifiutare. Se no frate non esce più la galera. Tu sei, figlio non ha mai venuto a droga. Figlio mi ha sempre faticato. È stata quella libera all'infamata. E poi telefona la polizia per fare stare. O sai perché? Perché se vendica di me, che io non l'ho potuto mai soffrire. Ma che dici, ma può essere, tuo padre faceva questa vicina. Oh senti, lo sei, oh senti. Va buona, datemi permesso, già parte niente perché ha già cucinato, perché sennò aveva mio fratello a roba che io so. E poi non te la senti. No, no, mi sta un po' che qua fuori, non riesco quasi mai a pigliare a lavorare. Va, va, sono in mano. Mamma, datemi un po'. Va, mamma, va, non ti preoccupare. Ma chi vuole lo fa per male? Me l'hanno fatto già tanto. Carmela mia, questa è la buona pace, pago quel bello pane, perché tu sai, Roberto, lo sai, lo figlio mio è Giuseppe, tu lo sai, noi non teniamo niente, siamo povera gente. Non è neanche niente, neanche io e figlio mio, non voglio perché non voglio. E che scena da muovere? Papà la Madonna ha tenuto nel mezzo figlio. E per di più, cercato colpevole a Dio. È come se una ci la donna e poi chiede a Dio chi è stato. O figlio vostro si arrangiava a vendere la droga. Vede, che se non ci ho domandato a Dio, no? E guardate avanti, ci vado avanti. Voleste la vista solo un momento, per guardare in dall'occhio e volesse capire perché sei così infame. Ma tu non l'hai mai tenuta una mano, ma non ti hai mai imparato quello bene. Tu non sei una femmina, tu sei una malafemmina. Io non so nessuno. Vengono ora. Guardi, no. Guardi. E mamma dove sta? Non ti preoccupare. La mammarella dormisce. Bravo, faccio a fare un giro. Grazie dell'informazione. Aspetta, ferma da me, la già mandata. E volete che viene la cena? A dopo. E invece no. Vieni. Ti voglio sapere, a chi alludi di quel giorno quando stiamo parlando con frate vicino? A quanto pare è passata una pochino, ma non mi sono sciupa. E se alludevo a qualcosa, si vede che avevo meritato. Franco vicino a cui ha sempre soffrito. E in galera continua a soffrire ancora. Ah, certamente si soffre in galera. Non è colpa. Anzi, Don Bella non c'è un'anteprima. Tra poco io e Don Enrico Savastano daremo parola. Ci sposiamo e faremo una bella festa. La oi, Coratti Luca, ti rimbetta a casa tua. E per di più, siete invitati, tu e tua moglie, a così un guarda stufate Vicenzino, perché io a Vicenzino non l'ho mai voluto bene. E questo l'avevamo capito. E comunque non è questo momento per festeggiare. Molto di immagini insieme, papà. Papà, dimenticavo. Faccio i miei migliori auguri e tanta felicità. O mumento 'a cuccuzzella 'a vota sola. Mo tocca 'a mamma. Mannaggia 'a miseria, ma manco oggi t'hai cuscato niente, eh Giacchì? Ma tu amica, non stai nessuno. Ah, come non c'è pace qui, ma tu Ma come vuoi? Ma come sei stato malamente? Ma tu fa la febbre, non è, non sono E che sempre che tu mi si Ma che cazzo non mi sia? Tu te queste cose io mi dico. E ti volevo per faccio nuovo, e ti volevo fare una cosa, e ti faccio scherzo, come te lo mangiare, e se non mangi un giorno che la voglio nuova, come che stai a te? O io non sono mai fatto di partenza. Uè, bello, calmateci un poco, sai che faccio? Io me ne vado, me ne vado. Sì, sarò. E non me ne vado, che saccio a Parigi, per esempio. Ma tu mi voglio a Parigi, a porta la buona, a porta la... Porta la... Me ne vado, mi trovo un uomo eccetto. Faccio chiamare i figli da Vai, vai. Papà dico, e che tassino? Che risole se può Ma perché se non è uno scaldapane? Ma no! Cameriere! Ma tu guarda non so, e non ti ci renda nessuno. Allora guarda ma ma Però! Cameriere! Ragazzo! Ma ci pigliate il palletto? E mi dovete, mi dovete scusare, sapete cos'è? La dimenticanza fa parte della mia, del mio mestiere, della mia professione. Eh, ma, ma perché problemi qui? C'è un problema qui. Forse per quello che me va. Non mi preoccupare. I soldi non I soldi sono E chi s'azzecca con la sorella? E c'azzecca sì, ma perché quello che si trova mia sorella la casa, dico come faccio? Chi va a lavorare qua? Chi va a lavorare con me? Chi fa quante volte che costa? Hai ragione Giacchino, hai ragione. E dimmi Giacchino, dimmi, cosa posso fare per te? Un piano c'è senso importante. Un piano? E fate Giacchino, sperduto di forza. Mia sorella è una donna. Ma me è uno scattato. Siamo C'è chi mi cazzo vuoi per te? Posso fare? Ma volete salvare? E ti salvo, parla! Cosa del mia sorella? E perché se mi sposa a salvo, io ti salvo! Uno via. Ma salvo uno via. Ma da che è diventata una signorina. Signorina. C'è chi? Lasciate ancora. Vuole qua. Allora, c'è di una cosa. Vuole qua, Giacchino. Ah, io Addio, Giacchino. Addio, Giacchino. Me ne vado. Me ne vado. E allora? Non c'è bisogno manco che mi fai soldi per un biglietto, me ne vado. Me ne vado sotto al ponte, là mi troverà la morte. Giacchino, non ti scordare che ci voluto sempre bene. Ma no, non ti chiamo marito! Ma che non lo so! No! Non ti dico! Perché? È stata la donna che mi salva! Io? Mi t'ha sempre voluto bene! Sì! Eppure la capisci una volta, ti sei appiccicato tu, quando vedi che è stata la donna di Sì, prima. sì! Ci siamo sempre appiccicati! Ma io non sto C'è una principale e vive volta vive volta basta. Di nuovo forza vada, a vincere tutta, che volta la e allora la Vieni, andiamo a uscire. Come siamo rimasti, Giacchino? Guarda che c'è! Mammarella mia. Mammarella mia. Vorrei essere a stringere in mano, ma non è ancora cosa. Ecco, prima di sopra non lo Poco subito da luce. Sì, Quando potrò arrivare a pensare a mammarella mia? Mi sono mangiato a morsi visti in mano. Chissà quando che è, pensando a me. e tu Vinci, Come sta? tu quando sei asciutto? Noi lo fa, sopra una coppa qui sopra. Mamma, come sta? C'è la Sto buono. E tu? Io sto buono, Vinci. Anzi, scusa, L'educazione ha capito che era un innocente. E se si sta un buon avvocato. E poi, ecco qua. Un pensiero mio. Un pensiero mio poi mamma. Ci vedi che era innocente. Sì, credo. E spero che non mamma ci vedi. Me riuscivo a avere tutte cose. Lo saccio, ma non è una cosa che Ma commissario della sera, me la devo entrare con il giorno. Ma non sono Vicenzino. Sul colpo che l'ha fatto. O piano era ben studiato. In galera. E allora scusa. E io ci credevo come un Ma non conosce così. Ma ci vendica. Non può tornare così. No, Vicenzino, prego, scordate queste cose. Io non lo faccio bene. Quando perché la povera mamma ha sofferto tanto. Non ti preoccupare. Ti saccio io che faccio. Tu fai una cosa, va un po' per non dici niente a mamma. E perché? Niente, ci voglio fare una sorpresa. Ma raccomando, lo prometti? Tu prometti ma non fai più sempre. Tu prometti, Vicenzino. Sì, sì, non ti preoccupare, lo prometto. Ma mo va. State accorto, Vicenzino. State accorto. Va. Non posso. Non posso promettere. Senti, tu. Quando ci vedi? Ubalella e Enrico Samassa. Sposi le te. Sei contento? E come sono contento? Così non ci va stata mai, tanto innanzi a te. Lo sai perché? Perché tu sei un grande amore. Scusa, sei io lo so, ma è più un patto. Un patto, la Dispiace solo che è vecchia e ce va. Però ce facesse pure io a quella mia cara signora. Bocca essa. Io sono una femmina che non vede fa. Vabbè, vabbè, ma non ci pensavo. Tu vuoi stare proprio alla vigilia del nostro matrimonio. Ti mandi scusate, daremo parola al municipio e sarà una grande festa. A proposito, a invitato amici di Piazza Carità, penso che non ti dispiace. No, quella che fai tu va tutto. A vostro cuore, signori. Qua c'è una rosa per la vostra signora azienda, che è una rosa che dice. E se gradite, vi voglio cantare una canzone. Sì, tanto domani è festa, dobbiamo festeggiare. Da venire, da venire, porto per una bella champagne e tu canta una bella canzone. Se avesse fatta quello che fatta a me, sto da messa accisa e non sapeva che, perché non passa tempo, femmina come te, non c'è una stava onesta come me. Femmina, tu sei la mala femmina, chi suol che fatta chiacchiera, lacrime e vanità. Femmina, se tu invece la vivere, e tu sei l'anima, non posso più cantare. Femmina, si dolce come lo zucchero, però sta faccia d'angelo, ti serve ad ingannare. Femmina, tu sei più bella femmina, ti voglio bene e t'odio, non ti posso scordare. A vostro buon cuore, signore. Sta canzone non mi è piaciuta. Questo sapeva perché proprio mamma fa. E perché sta rosa è qui vicino. Ma non lascia stare. Sarà del suo repertorio, non ci pensate. A vostro buon cuore, signore. Eppure me la spiegare. Ma perché proprio mamma femmina e sta rosa qui vicino? Ma non ci pensate. Dai, rimani un momento vostro, rimani ci scusate. La faccia la famiglia è sposa. Hai ragione, come te. Vieni, ti porto a fare a casa no, andiamoci, andiamo. Andiamoci. Ma scusa, ma quanti anni? No, ma sono sti cose? Non è Queste sono le parole, Guarda così. Uè, dai, non bambero, Ma che stiamo parlando? E che ci sparano? Andiamo. Maggi? Ehi, ma ti rimane da solo? Ti passo te là? Penso proprio no. Penso proprio no. Mamma, Antonia, non stai solo. Grazie, mani. Fammi sta caffè. Fammi immaginare stasera da uno e studi e sto cielo di stelle. Come quando la sera tornava Vicenzina a faticare e io la squasso, l'aspettavo. E le dicevo, sei venuta mamma. a mamma tua. Non si può. Oggi sì è una bellissima giornata! Oggi guadagno la società! Oggi sono nato! E sposo un fratello e non permette da passato! Beh, lo sto scordo, no? Però, quando adesso mi chiama una carità, un piacere a destra parte, finalmente stai una donna, un mezzo, una voglia! E non dobbiamo andare a cuore, no! Non matrimonio dobbiamo andare! Giacchino, io ti ho detto che non volevo venire! Ma no! No, Giacchino, che mi sposo tu materno! Ma mi è innamorato e vengo a no! Giacchino, l'ha fatto apposta, capitano! L'ha fatto apposta! Per continuare a mandare qualcosa! E te l'ho detto perché mi vuoi! Perché quello sapeva che io volevo bene a tua te! E faccio tutti spirito Giacchino, io ti ho scritto pure una lettera d'amore! A tua madre! Cerchiamo spirito! Giacchino, no, ma non c'è il macinetto! Come non la manca a primavera! La voce luce, la buona luce, ha fatto tu! Va, basta matrimonio! Ti piace, Giacchino? Io non ci portato dopo, Giacchino! Non voglio un ciprino, allora c'è un po'! C'è un po', Giacchino! Dove c'è il c'è un pavaglione, 50.000 lire più di giù. Cosa bella se che io sono andato al cimitero e perciò Giacchino, se nella mia stessa stoppa, no Giacchino ci vuole la Vicenza. Mi date un matrimonio per la Vicenza. Signori gli sposi! Grazie amici, grazie per essere intervenuti a questa nostra bella festa. Questo è un giorno meraviglioso, un giorno che non verrà mai dimenticato, sarà il giorno del nostro eterno amore. E per l'occasione Enrico Giovelino ti ha portato questo bel regalo. E certo, te lo dico. Sto è bellissimo. Ecco perché io ti sono innamorata. E te sono innamorata perdutamente. Chissà quanto ti sarà usato stanotte. E vabbè, vabbè. So Giovelino, che cose le so fuoco qua dentro, che campagna È una cosa fatta da me. Sì, no, che sono un fastidio. Giorgio, ma che siete venuti pure voi? Oh, beh, la macchina, come stai? Mi fa assai piacere che siete venuti tutti e due. E tu mi sei invitato, perché non potevo venire! Caro, siamo venuti in onore vostro, non è Figurati, Henry, io ho scritto pure una bella poesia per tua materna. Ma veramente? E fammi sentire. Giulietta, mia cara Giulietta, ma la scaletta che faccio sentire, sto cuore che batte d'amore, che batte per te, che è piaciuto da me. Ma che sei una canzone vecchia, ragazzi! Io l'ho scritto con voi! Champagne per tutti, come va loro? Bravo! Sì. A me mettete una bella tarantella che voglio ballare. Buon benissimo, va bene. Bravo! Che bella festa! Ma no, ma non ce la fai ancora! Io le dico, è una presentata la volta. Una terra. La festa è più bella di voi. In galera. E allora festa. Sicuramente si stanno le cuffiette, no? E allora non sai quando è pigliato. Quando lo bene, continua. Che sia tra le tarantelle. E stanno a ballare, e a ballare. Ma non muore per niente, si non improvvisamente, posso la libertà. Non trema, non trema. Chiama padre, non fa più. Oh figlio, stiamo bella tua me. E a ballare a te, ai tempi da te. Ma soltanto di te cancello. Scritto no, non devi la vita. Avevo parlato tutti noi, ho fatto senza te. Non trema, non trema. Chiama padre, padre. Obbliga la mano, si più bella tua te. E balla la te, voi hai detto nel cantiere. E balla, bella balla. Del cancello c'è di me, ma non morto. È sempre bello, mi pare. No, dacci, pure. Sto bene, sono liscia te. Ma c'è scritto fino a sta spalla! Quando vi prego, continuate, che sia serata di tarantella. State a ballare, a ballare, che non mi porta niente, ma che improvvisamente sono asciutta libertà. Perché trema non ne ha mai, chiama balla non fa bene. E ride che si ride, si più bella pupa te. E a balla tarantella che tengo mente a te. M'hanno manata quattro palomme, la sua arrivata in de cancelle. Steva segnato un nome, io non mi chi sta mio, stavo a ballare con te, che mi ha fatto sfregio a me. Perché trema non mi ha mai, chiama balla non fa bene, e ride